פיין, אונז האלטן דא דף סמך ז' עמוד ב', און פאר מען גייט זעהן די היינטיגע דף, וויל איך גיין סמך ח' עמוד א', יוצא זיין די היינטיגע בלאט, נאכדעם האבן מיר חובות פון די נעכטניגע, מען דארף אריינפילן די דאס ווייל ס'איז קאמפליצירט, ס'וועט נעמען ס'וועט נעמען אפאר מינוט. so לאמיר ערשט לערנען דף סמך ח', אזוי האט מען געלערנט מיר לערנען די היינטיגע בלאט. היינט איז ראש חודש, די שיעור די גאנצע שבעה איז לעילוי נשמת אלחנן בן יצחק בן ציון, אדער בן ציון יצחק, קיצור בנצי אין short, און נשמת זלמה עליה, און יא, זאגט די הייליגע משנה, כל הפסולים so אונז ווייס מיר אז נבילה גייט שוין דויערן, מ'גייט צוריק קומען צו די די די, מ'גייט יעצט היינט נאך צוריק קומען, לאמיר ערשט cover ען די דאס, איז כל הפסולים שמלקו מליקתן פסולה ואינו מטמא בבית הפסולים, בבית הבליעה. okay. so, any פסול. וואס האט געמאכט מליקה, איז מליקה נישט גוט, יעצט אונז ווייסן מיר אזוי, וואס איז א נפקא מינה צו ס'איז דא מליקה אדער נישט? אדער צו מליקה כשר די אלע זאכן, so ס'האט, פארשטייט זיך אונז רעדן מיר נישט ווי ס'איז פסול אדער כשר, ווייל מ'רעדט דא פון קרבנות זענען פסול. so, אבער אונז ווייס מיר אז ס'איז דא א טומאה וואס דאס איז טומאת נבילה. א א עוף טהור איז מטמא נישט ווען מ'רירט עס אן נאר ווען מ'עסט עס, בבית הבליעה. איז די הלכה איז אז מליקה, מליקה איז וואס? מליקה בעצם איז נבילה, right? דו מאכסט מליקה אינדערהיים לית מאן דפליג אז איינער מאכט מליקה אינדערהיים און ער עסט עס איז מטמא בבית הבליעה. יעצט מליקה אין די בית המקדש די הלכה איז אז אפילו דאס איז נישט קיין כשר'ע קרבן נאך אלץ איז די מליקה האט אויפגעטון אז ס'האט מוציא געווען מיט די נבילה. so אויב א פסול'ע כהן מאכט מליקה, נאך אלץ איז עס נישט מטמא בבית הבליעה. מלק בשמאל או בלילה, וואס דאס איז נישט כשר, בשמאל אדער בלילה, אדער שחט חולין בפנים, ער האט גענומען א א א פייגל וואס איז בכלל נישט קיין קרבן, און ער האט געמאכט מליקה אינעווענדיג אין די עזרה, אדער קדשים בחוץ, אלע די זאכן זענען נישט מטמא בבית הבליעה. okay, so, אפילו א מליקה וואס איז נישט כשר, ס'איז בלילה, ס'איז בשמאל, ס'איז בכלל נישט קיין קרבן, אדער ס'איז א קרבן בחוץ, ווי די אלע זאכן זענען פסול לקרבנות at best, אבער ס'איז קדשים'דיג ווייל ס'איז אין די vicinity דא, אדער ס'איז א קדשים ווייל ס'איז א קרבן, איינמאל געמאכט מליקה אויף דעם, מיט הלכה איז נישט מטמא בית הבליעה, די מליקה האט אויפגעטון גענוג אז נבילה איז עס נישט. וואס? any שחיטה איז מוציא מיט דיינע ווייבער. איז מלק בסכין, וואס האט מען געמאכט מליקה? again, ער האט נישט געמאכט שחיטה, ווייל שחיטה איז זיכער נישט קיין נבילה. ער האט געמאכט מליקה בסכין, right? ער איז אריינגעקומען פון די פון די עורף, right? ער האט געמאכט מליקה, ער האט געמאכט שחיטה אויף די עורף. אדער מלק חולין בפנים וקדשים בחוץ. יא I'm sorry ווען איך האב פריער געזאגט מ'דארף ליינען פריער שחט חולין בפנים וקדשים בחוץ. כ'ווייס נישט וואס איך האב געזאגט פריער, כ'ווייס נישט איך האב געזאגט מלק, קען זיך נישט גוט געזאגט, again לאמיר צוריק גיין א second. מליקה, אויב ס'איז א מליקה וואס איז כשר, איז און ס'איז א קרבן, איז דעמאלטס איז מוציא מיט די נבילה. אפילו אויב די קרבן איז פסול, אדער די כהן איז פסול, איז נאכאלץ די מליקה מוציא מיט די נבילה. אויב איינער האט געמאכט שחיטה, אויף א פייגל, איז די שחיטה מוציא מיט א נבילה, עס איז נישט קיין נפקא מינה צו דער פייגל איז יעצט געווען כשר אדער נישט, נישט כאילו אויב אויב ס'איז געווען א כשר'ע קרבן, ס'איז נישט געווען כשר'ע קרבן, ס'איז חולין בעזרה, ס'איז קדשים בחוץ, ס'גייט מיך נישט אן, שחיטה איז מוציא מיט א נבילה period. וועגן דעם אפילו א פייגל בעצם וואס וואס דארף מליקה, ווייל דער פייגל איז א עולת העוף, און דו האסט געמאכט אויף אים שחיטה, נאכאלץ נבילה איז עס נישט. דאס מיינט שחט. ניין, די מליקה איז מליקה און די שחיטה איז שחיטה. יא, אבער ס'איז געהעריגע מליקה און שחיטה. versus שחיטה בשמאל און מליקה בשמאל וואס איז בכלל א אנדערע פעולה. גערעכט, אבער מליקה אפילו אויך. יעצט אזוי, שחיטה מאכט קיינמאל נישט קיין נבילה, ס'גייט מיך נישט אן ווי ווי נישט גוט די שחיטה איז, וועגן דעם שחיטה חולין בפנים און קדשים בחוץ איז נישט קיין נבילה. so דאס איז א זאך וואס אונז קען מיר אלע זיין okay מיט. יא ווייל שחיטה מאכט נישט קיין נבילה, שחיטה איז מוציא מיט א נבילה. יעצט, מליקה איז מוציא מיט א נבילה נאר קרבנות. יעצט. so מליקה, די חידוש איז אז אפילו א כהן פסול האט געמאכט מליקה, און אפילו עס איז געווען בשמאל און בלילה וואס דאס איז נישט קיין כשר'ע, די מליקה מאכט עס נישט לידי הכשר, נאך אלץ איז עס מוציא מידי נבילה. יעצט, וואס איז מולק בסכין? וואס דאס איז basically איינער געשאכטן א א פייגל פון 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 די עורף, אדער ער האט געמאכט מליקה מולק חולין בפנים וקדשין בחוץ, so איינער גענומען א פייגל וואס איז בכלל נישט קיין קרבן, און האט געמאכט אויף אים מליקה אינעווענדיג, איז דאס מאכט עס נישט כשר, ווייל דאס איז נישט קיין קרבן, אויב ס'איז נישט קיין קרבן איז איז נבילה, אזוי ווי דו מאכסט מליקה אין דיין backyard איז נבילה איז דא אויכעט, און אזוי אויכעט אויב דו נעמסט א פייגל וואס איז קדשים און דו מאכסט אויף אים מליקה אין דיין backyard איז אויכעט, איין מינוט, מ'האט נאכנישט געענדיגט די ליסט, תורין שלא הגיע זמנם ובני יונה שעבר זמנם, so תורין און בני יונה זענען ביידע די זעלבע מין, נאר די עידזש האבן א age difference, איז תורין וואס איז נאכנישט געקומען די צייט, ער נאכנישט כשר אלס תור, ובני יונה שעבר זמנם, אין זיין זמן פון בני יונה שוין אריבער, so אזא פייגל. וואס די הלכה? די אלע זענען בכלל נישט כשר, ווארט, אדער שיבשה גפה, די פליגלעך איז אויסגעטריקנט געווארן, so ס'איז א בעל מום, so מומין אויף פייגלעך איז נישט אינגאנצן אנדערש, די כלל איז אז ס'נישט דא קיין מום ביי פייגלעך, אבער מחוסר אבר איז יא דא. so מחוסר אבר, אויב דער פייגל איז יבשה גפה, ס'איז אויסגעטריקנט געווארן די פליגל און ממילא איז מחוסר אבר, אדער נסמתה עיניה, ס'בלינד די אויג, ושנקטעה רגלה און די פיס איז אפגעהאקט געווארן, די אלע זאכן זענען מטמא בית הבליעה. okay. so מ'האט בעצם צוטיילט די משנה אין צוויי זאכן. ס'דא זאכן וואס זענען יא מטמא בית הבליעה, ס'דא זאכן וואס נישט מטמא בית הבליעה. די די אזא מין פייגל וואס האט נישט קיין שום ביזנעס זיין אין בית המקדש בכלל. ווייל ס'פעלט אים א אבר, אדער ער איז בכלל נישט קיין קדשים, אדער איז ס'איז נישט חל אויף אים קיין שם קודש ווייל ער איז נישט די ריכטיגע עידזש. אזא זאך וואס האט נישט קיין שום שום וועג דא אריין אין די טיר, אזא זאך איז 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 נבילה. אבער עפעס וואס איז וואס איז וואס איז געשען א פראבלעם וואס בעצם איז א כשר'ע עולת העוף, נאר ס'איז ביינאכט, אדער ס'איז בשמאל, אדער כהן איז נישט כשר, אזא situation איז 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 יא מוציא בית הבליעה, זה הכלל, כל שפסילה בקודש, אויב די פסילה איז געשען דא, פשט אזוי, די קרבן איז גוט, ס'איז א גוטע עולת העוף, נאר יעצט איז געשען עפעס ווייל די כהן איז נישט גוט, אדער די האנט איז נישט גוט, אדער יא meaning ס'איז א ס'איז א ס'איז א שמאל, ס'איז א לילה, פיין, אזא זאך איז נישט איז די מליקה טוט אויף עס איז נישט מטמא בית הבליעה. אבער לא היתה פסילה בקודש, די פסילה איז נישט געווען בקודש, די פסילה איז געשען בעצם פארדעם, פשט איז אז it was dead on arrival, ער איז נישט די ריכטיגע עידזש ממילא ער איז בכלל נישט קודש, אדער ער איז טאקע נישט קודש, מ'האט אים געברענגט פון אינדערויסן, מ'האט געברענגט חולין בעזרה, אדער ס'איז יבשו און נקטעו אין אזא situation, אזא זאך, איינער מיט א איז יא מטמא בית הבליעה. אמר רב, שמאל ולילה אינו מטמא בית הבליעה, זר וסכין יא מטמא בית הבליעה. so רב זאגט אז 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 שמאל בלילה אזוי ווי שטייט אין אונזער משנה איז טאקע נישט מטמא בית הבליעה, סכין שטייט אויך אין אונזער משנה נישט מטמא בית הבליעה, זר איז אביסל א question, so זר זר זאגט רב אז זר איז אז זר איז מליקה נישט מוציא מ מ נישט מוציא מידי נבילה, פארוואס? ווייל א ס'איז א עבודה וואס באלאנגט צו א כהן, א זר האט נישט קיין שום ביזנעס צו טון מליקה, און ממילא זיין מליקה איז equivalent צו א סכין, נישטא קיין שום חילוק צווישן א סכין און די מליקה פון א זר, ס'איז די זעלבע זאך. זאגט די גמרא, מאי שנא שמאל דאית ליה הכשר, אה, so וואס איז די ווארט? so די גמרא גייט וועלן establish ן אז די ווארט איז אזוי, שמאל, מ'טאר נישט טון די עבודה בשמאל, מ'טאר נישט טון די עבודה בלילה, אבער שמאל און לילה האבן עפעס א שייכות צו די עבודה. משא כ א זר, א זר קומט בכלל נישט אריין. און ממילא, א זר, אזוי ווי קדשים בחוץ, אזוי איז אויך א זר. אזוי ווי א סכין. עס קומט נישט אריין. איז, so די גמרא, דאס גייט די גמרא האבן א hard time מיט. ווייל די, דאס גייט זיין די שמועס. די גמרא basically גייט וועלן זאגן אז פונקט אזוי ווי ער איז אמאל כשר איז ער אמאל כשר. איז פשט אזוי, פארוואס זאגסטו אז מאי שנא שמאל דאית ליה הכשר ביום כיפור? ווייל יום כיפור איז דא א געוויסע עבודה וואס מ'דארף טון בשמאל ווייל די כהן גדול דארף אריינגיין אין קדש קדשים דארף ער האבן ביידע הענט און ער דארף האבן ביידע הענט קען ער נוצן די שמאל צו האלטן די מחתה איז אויב אזוי שמאל האט עפעס א שייכות ממילא ווען א כהן מאכט מליקה בשמאל איז עס גענוג again די קרבן איז נישט כשר אבער ס'איז גענוג מוציא צו זיין די פייגל מיט די נבילה איז ולילה אית ליה הכשר באברים ובפדרים יעדע נאכט די הלכה איז אז אויב די זריקת דם איז געווען בייטאג קען מען מקטיר זיין די אברים ובפדרים ביינאכט. זאגט די גמרא זר נמי אית ליה הכשר בשחיטה. א א זר איז אויכעט עטוואס אין די סוגיא ווייל א זר קען מאכן שחיטה. זאגט די גמרא שכוח, שחיטה לאו עבודה, שחיטה איז נישט קיין עבודה, און ממילא אויב שחיטה איז נישט קיין עבודה האב איך נישט קיין precedence, האב איך נישט קיין פלאץ ווי א זר טוט אן עבודה. זאגסט מיך שחיטה, שחיטה נישט די עבודה, מקבלה ואילך מצוות כהונה, און און די עבודה הייבט זיך אן ביי קבלה. און אויב אזוי, בשלמא איברים ופדרים, דאס איז אן עבודה וואס מ'טוט אין די בית המקדש, נעמען די מחתה דאס איז אן עבודה. שחיטה איז בכלל נישט קיין עבודה, און אויב אזוי האסטו נישט קיין מקום ווי א זר איז אית ליה בהכשר, און וועגן דעם איז עס איז ווייטער און נישט מוציא, איז א מליקה נישט מוציא מיט דיינע וויידער. זאגט מרן ולא ואמר רבי זירא שחיטת פרה בזר פסולה. פרה אדומה איז אויב א זר שעכט די פרה אדומה איז עס פסול. אם אך ורב אלא און רב ווייזט א פסוק אויף דעם וואס אז אלעזר וחיכו. ס'שטייט אין די פרשה פון פרה אדומה אלעזר וואס איז א כהן, און שטייט חיכו אז אלעס וואס שטייט אין די פרשה פון פרה אדומה איז מעכב. איז אויב אזוי זאגט די גמרא אז איז זעהסטו אז שחיטה איז אן עבודה. זאגט די גמרא ניין, שאני פרה דקדשי בדק הבית היא, אז פרה אדומה איז בכלל נישט קיין קדשים, ס'איז קדשי בדק הבית, מ'איז נישט מקריב פון די בית המקדש, מקריב פאר הזיתים, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין קרבן, יא ס'איז נישט קיין קרבן אין די classic sense. זאגט די גמרא אבער ולאו כל שכן הוא, קדשי בדק הבית בעי כהונה קדשי מזבח מיבעיא, זאגט די גמרא קל וחומר, אויב קדשי בדק הבית אויב פרה אדומה איז מעכב א כהן, און דאס הייסט על כרחך מיינט עס אז די שחיטת פרה אדומה איז אן עבודה, איז אויב די שחיטה פון פרה אדומה איז אן עבודה, איז אויב אזוי די שחיטה פון א קרבן אין בית המקדש זיכער אן עבודה. זאגט די גמרא אמר רב שישא בריה דרב אידי מידי דהוה אמרת נגעים דלאו עבודה איבעיא כהונה. זאגט די גמרא ניין, איך האב precedent פאר דעם, ס'איז דא זאכן וואס זענען נישט קיין עבודה און ס'דארף האבן כהונה. so שחיטת פרה אדומה וואס איז להדיא נישט קיין עבודה, ס'איז קדשי בדק הבית, איז נישט קיין עבודה. איי פארוואס דארף עס כהונה? אזוי איז א גזירת הכתוב, אזוי ווי א נגע. א נגע דארף האבן דארף האבן כהונה. יעצט זאגן טמא טהור ביי א נגע איז אן עבודה? ס'נישט קיין עבודה, ס'איז א מצוות כהונה. איז אזוי אויך שחיטת פרה אדומה האט zero צו טון מיט די סוגיא פון קדשים. ס'איז א דין אין כהן און פרה אדומה און פינישט. און די קען און ממילא שחיטה, אפילו שחיטה איז בזר, אבער שחיטה לאו עבודה. און ברענג מיך נישט פרה אדומה, ווייל פרה אדומה איז א סוגיא פאר זיך. אזוי ווי מראות נגעים. זאגט די גמרא ונילף מבמה. זאל מען ארויסלערנען אז ס'דא א זר קען טון די עבודה ביי א במה. again, so לאמיר פארגעסן פון שחיטה יעצט. אבער וויאזוי ארבעט דאס? אונז האמיר געטראפן אז זאכן וואס האבן precedence אז ס'איז כשר אין א געוויסע context, זאגן אונז אז אויב אזוי איז לאמיר זאגן שמאל איז כשר יום כיפור, לילה איז כשר פאר די איברים ופדרים, איז וועגן דעם אפילו ס'איז נישט כשר צו מאכן מליקה בלילה, ס'איז נישט כשר צו מאכן מליקה בשמאל, אבער אזויפיל גייט עס אויפטון אז ס'איז מוציא מידי נבילה. זאגט די גמרא אז אויב אזוי, זר וואס איז כשר בבמה, אין א במה איז א זר כשר, איז אויב אזוי זאל זיין גענוג זיין מליקה צו צו מוציא זיין מידי נבילה. זאגט די גמרא מבמה לא יליף. מען לערנט נישט פון במות, וואס ווילסטו פון במה? במה, לאמיך האבן. יא, במות זענען נישט נוגע. מ'קען נישט ארויסלערנען די בית המקדש פון א במה. ס'איז צוויי אנדערע סוגיות. זאגט די גמרא ולא, והתניא מנין ליוצא שאם עלה לא ירד. די הלכה איז אז עפעס וואס איז יוצא, so די הלכה איז אז פלייש, לאמיר זאגן איך האב די איברים ופדרים פון א קרבן, איז דאס דארף מען מקריב זיין אויף די מזבח. פאר מ'האט עס מקריב געווען אויף די מזבח האב איך אויך געמאכט צו נעמען א שפאציר מיט דעם ארום שוק מחנה יהודה. so איך האב יעצט גענומען די פלייש, די הלכה איז אז ס'איז יוצא, אויב ס'גייט ארויס פון די עזרה איז טאר עס שוין נישט גיין אויף די מזבח. וואס איז אויב מ'האט עס ארויפגענומען מחנה יהודה, ס'איז פסול געווארן ביוצא, און איצטער האט מען עס יא ארויפגעלייגט אויף די מזבח. איז די הלכה איז אז איינמאל ס'איז ארויף אויף די מזבח איז מזבח מקדש און finished. און יעצט אם עלה לא ירד נעמט מען עס שוין נישט צוריק אראפ פון די מזבח. מנין? זאגט די גמרא, שהרי יוצא כשר בבמה, ווייל ביי א במה וואס איז by definition איז יוצא, right? וואס א במה איז דאך נישט אין די עזרה, און ביי א במה איז יוצא כשר, איז אויב ביי א במה איז יוצא כשר, איז יעמאלט עט זיין כשר אין די מזבח אויך. איז אויב אזוי זעהסטו אז מ'איז יא ילפינן די מזבח פון במה, און אויב מ'איז יא אויב מ'לערנט ארויס די מזבח מבמה קען מען ארויס לערנען לגבי זר אויכעט. זאגט די גמרא, תנא אזוי תורת העולה סמך ליה. דער תנא לערנט ארויס פון זאת תורת העולה, ער לערנט נישט ארויס פון במה, ער לערנט ארויס פון א אנדערע פסוק, און ממילא האסטו שוין נישט קיין פלאץ ווי מ'לערנט ארויס במה פון די מזבח. ורבי יוחנן אמר, זר אינו מטמא בית הבליעה, סכין מטמא בית הבליעה, און רבי יוחנן טאקע דינגט זיך. רבי יוחנן דינגט זיך און ער זאגט אז זר איז טאקע יא מטמא בית הבליעה. קען זיין ער לערנט ארויס פון שחיטה, שחיטה כשרה בזר, אפשר איז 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 וועגן דעם, און און אדער לערנט עס ארויס טאקע פון במה, whatever ס'איז. אינו מטמא בית הבליעה מיינט אז די מליקה פון א זר איז עס מוציא מידי נבילה. יא, so ער דינגט זיך אויף רב. רב זאגט אז די מליקה פון א זר איז עס מוציא איז עס נישט איז עס נישט מוציא מיט דיינע וויילע, און פארוואס? ווייל ס'איז גארנישט מיט נישט, און דו קענסט מיך נישט ארויסלערנען פון במה, קענסט מיך נישט ארויסלערנען פון שחיטה ווייל לאו עבודי, און ממילא איז עס אינגאנצן גארנישט ווערט, און רבי יוחנן זאגט אז ניין, אז א זר איז יא מוציא מיט דיינע וויילע. תנן, אין אונזער משנה שטייט כל הפסילים שמלקין מלקותן פסילה. אין אונזער משנה שטייט אז אז א פסול וואס האט געמאכט מליקה איז עס נישט גוט, אבער נאך אלץ איז עס נישט נבילה. זאגט רבי ישמעאל רבי יוחנן כל עשיית זר, אז אלע פסילה, אלע אלע כהנים זענען פסילים, און כל אפילו א זר אויך וואס מאכט מליקה איז אויך נישט נבילה. אלא לרב כל עשיית מאי. וואס איז דער כל? כל הפסילים איז זאגסט מיך פסול לכהנים, פסול לקרבנות, אבער וואס איז דער כל? איז לויט רבי יוחנן כל עשיית זר, לויט רב לעשייה מאי, והרב האט דאך א זר, איז עס יא נבילה. יא מטעם בית הבליעה, זאג מיר לעשייה שמאל ולילה. זאג מיר שמאל ולילה ביי די קטנה. שטייט בפירוש אין די משנה אז שמאל ולילה איז כשר, וואס דארפסטו מיך זאגן כל און אויך שמאל ולילה, זאג מיר תנא וואס דו מפרש. תא שמע. שטייט סוף אין די משנה, זה הכלל, כל שהיו פסילה בקודש אינו מטמא בגדים, א בית הבליעה, אז ס'שטייט אז any any זאך וואס איז פסילה בקודש, דאס מיינט, פסילה בקודש מיינט אז בעצם איז האבן דא א כשר'ע עולת העוף, נאר עס איז די פסילה געווען אין די בית המקדש, וואס איז געווען די פסיל? שמאל, לילה, אזא מין זאך, איז זאגט די זאגט די משנה א כלל אז אזא זאך איז נישט מטמא בית הבליעה, לכאורה וואס איז דער כלל? בשלמא דרבי יוחנן כל עשיית זר, אז אה, זייער גוט, אז כל שפסילה בקודש, וואס דו האסט א כשר'ע עולת העוף וואס א זר האט געמאכט מליקה, וואס דאס איז פסילה בקודש. דאס איז נישט אזוי ווי יבשו גפו, דאס איז נישט אזוי ווי under age, over age, דאס איז נישט included אין א זאך וואס איז dead on arrival. Right? דאס איז א זאך וואס איז א פסילה בקודש, די פסילה איז געשען אין די בית המקדש. די פסילה איז געשען נאכדעם וואס די פייגל איז שוין הקדש. איז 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 אויב אז איז זאגט די גמרא לכאורה לויט רבי יוחנן לעשיית זר, אלא לרב לעשיית מאי. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. איז דער טעם אייך אז דו ווילסט ברענגען פון דא א ראיה צו רבי יוחנן שלא יהא פסילה בקודש לאתויי מאי, וואס גייט וואס גייט וואס וואס קומט דיך די כלל פון די סיפא שלא יהא פסילה בקודש אז ס'איז יא מטמא בית הבליעה וואס קומט דאס מרבה זיין? האסט דאך נישט גארנישט וואס זאל מרבה זיין נאר אלע זאכן וואס שטייט אין די משנה שטייט שוין אויף די ליסט אלא רישא לאתויי שחיטת קדשים בפנים סיפא לאתויי מליקת חולין בחוץ. גמרא, על כרחך אונז מוז מען ביידע לערנען די כלל ארבעט אזוי, די כלל איז אז anything וואס קדשים, שחיטת קדשים בפנים איז, שחיטת קדשים בפנים איז איז okay, right? עס איז נישט מטמא, ווייל דאס שטייט נישט אין די משנה. שטייט יא. פארוואס זאגט רשי שטייט נישט אין די משנה? רשי זאגט עס שטייט נישט אין די משנה, איך ווייס נישט וואס. נו. פארוואס זאגט רשי שטייט נישט אין די משנה? שטייט יא קדשים בפנים. שחט חולין בפנים וקדשים בחוץ, אה זייער גוט, beautiful. זאגט די גמרא איז אה, איז זאגט די גמרא איז איז רישא לאתויי שחיטת קדשים בפנים, סיפא לאתויי מליקת חולין בחוץ. וואס דאס, כאילו די צוויי זאכן איז נישט געשטאנען בכלל, so חולין בחוץ בכלל ווער רעדט פון? חולין בחוץ אזוי ווי אונז האבן אויסגעשמועסט ווען מ'האט געלערנט די משנה, אז ס'איז ממש נבילה שבנבילה. אז איינער מאכט מליקה אין זיין back yard אויף א chicken, דאס איז בכלל נישט דא וואס צו רעדן. און קדשים בפנים האבן מיר אויך נישט גערעדט, אויב איינער האט א עולת עוף און ער מאכט שחיטה אין די בית המקדש, יעצט איז נבילה איז עס נישט, אונז גיימיר זאגן אז עס איז יא נבילה? אה ניין, עס איז טאקע נישט נבילה. און די חידוש אין מליקת חולין בחוץ איז זיכער יא נבילה, און דאס איז, so ווען ס'שטייט כל שפסולו בקודש איז נישט נבילה, רעדט מען פון שחיטת קדשים בפנים, און ווען מ'זאגט כל שפסולו בחוץ אז ס'איז יא נבילה, אז אין פסולו בקודש אז ס'איז יא נבילה, רעדט מען פון מליקה אין די back yard. גמרא תניא כוותיה דרבי יוחנן, מלקה זר מלקה פסול, הפיגול והנותר והטמא אינו מטמא בית הבליעה. פיין. Beautiful. בעצם, איך וואלט געגאנגען אביסל ווייטער, אבער אונז האבן יעצט א חוב פון נעכטן, וואס דאס איז, איך דארף, איך דארף די גאנצע עולם דא. So די עולם זאל, so עד כאן די היינטיגע דף, לאמיר צוריק גיין צו די נעכטיגע דף. אין די נעכטיגע דף האבן מיר געלערנט א הלכה. Okay אבער מען דארף באמת אנטון seat belts יעצט. יעצט אין נעכטיגע דף האבן מיר געלערנט אזא הלכה. א עולת העוף וואס מ'האט געמאכט אונטן. די עולם געדענקט. א עולת העוף באלאנגט אויבן. מ'האט אים געמאכט אונטן. וואס די הלכה? מ'האט אים געמאכט כמעשה חטאת, לשם חטאת, במקום חטאת. די הלכה איז אז ער ווערט א חטאת. אזוי אזוי לערנט רב שיע'נען. אז ס'ווערט א כשר'ע חטאת. so אונז גיימיר יעצט ברענגען אפאר משניות אין מסכת קינים. און so מסכת קינים בעצם, די הלכות פון פון א חטאת עוף מיט א עולת עוף שטייט אין מסכת זבחים. דא, די פאר פרקים. מסכת קינים רעדט פון פייגעלעך, אבער ער רעדט פון פייגלעך וואס ווערן אויסגעמישט. דאס איז די גאנצע מסכתא דארט. פייגלעך, חטאות, מיט עולות, נדרים און נדבות וואס מישן זיך אויס. און ס'מישט זיך אסאך אויס פייגעלעך ווייל ווייל ערשט איז זייער מצוי מענטשן זאלן ברענגען פייגעלעך ווייל ווייל ס'דא אסאך ארימע מענטשן. unfortunately, לא יחדל אביון מקרב הארץ. so עס גייט, so ס'איז דא, ס'איז דא אסאך ארימע מענטשן, און פרויען, זבות, און יולדות'ן וואס ברענגען אלע פייגעלעך בדרך כלל. יעצט, unlike בהמות וואס זענען restricted to age, און meaning age איז דא ביי פייגעלעך אויכעט, אבער אבער בהמות זענען restricted צו זכרים און נקבות, און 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 דו קענסט נאר ברענגען א specific מין פאר specific קרבן, ס'איז נישט אזוי מצוי זאלן זאלן זיך אויסמישן בהמות, און בהמות לויפן נישט אזוי שנעל ווי פייגעלעך, פייגעלעך קענען jump ן, א פייגל פון די nest אריינגיין אין די nest און vice versa, קענסטו זיין דארט א גאנצן טאג, כ'מיין ס'איז נישט, so וועגן דעם איז דא א גאנצע מסכתא dedicated צו די צו די נושא, איז א זייער א קאמפליצירטע מסכתא, און אויב דו ווילסט וויסן פארוואס דו קענסט נישט די מסכתא, דאס איז א קליינע snippet גייט זיין די היינטיגע דאס. so again, וואס איז אונזער agenda דא? אונז האמיר אן הלכה וואס רב שיע זאגט אז א עולת עוף וואס מ'האט געברענגט למטה איז א כשר'ע חטאת. און די גמרא גייט וועלן prove ן אז נישט. תא שמע. so, רבי אליעזר זאגט אז נישט. so אונז האלט מיר סמך ז' עמוד ב', די ערשטע תא שמע, כאילו די צווייטע תא שמע. ניין רבי אליעזר האט זיך נישט געדינגען. meaning רבי אליעזר האט פארשטאנען טעמא די דאס. חטאת ועולה איז סתומה און מפורשת. okay. so דא איז דא צוויי פרויען זענען געקומען אין בית המקדש. okay? צוויי פרויען זענען געקומען אין בית המקדש, זיי האבן געקויפט זייער זייערע קרבנות צוזאמען. okay? so ביידע דארפן ברענגען, ביידע דארפן ברענגן each א חוב, so א קן, א pair פון חובות, so יעדער דארף ברענגען א עולה מיט א חטאת, איינער דארף ברענגען נאך א עולה, און די אנדערע דארף ברענגען נאך א חטאת, so אין total רעדט מען פון זעקס פייגעלעך, זיי האבן געברענגט זעקס פייגעלעך, so די זעקס פייגעלעך האבן זיי צוטיילט אזוי, איין nest, יא יעדע nest האט צוויי, יעדע קן האט צוויי פייגעלעך, so איינס איז איינס איז סתם. סתם מיינט אז מ'האט נישט אויסגערעדט גארנישט. מ'האט נישט אויסגעשמועסט וואס וואס זאל זיין, צו דאס זאל זיין עולות, א חטאת, איינס אזוי איינס אזוי. so איינס איז סתומה, דאס איז סתם. איינס איז מפורשת. מפורשת מיינט איינס פון דא איז א עולה און איינס פון דא איז א חטאת. okay. וואס איז די דריטע? חטאת ועולה איז סתומה און מפורשת. איינס ווייסט מען וואס איז די קרבן און ווער די בעלים, די צווייטע ווייסט מען גארנישט, און די דריטע ווייסט מען נאר וואס די קרבן נישט וואס די בעלים זאגט. וואס הייסט מען ווייסט? מען האט נישט אויסגעשמועסט, מען האט נישט אפגעמאכט. so איינס איינס איז מיין, דאס איז מיין עולה מיט דיין חטאת, אדער מיין עולה מיט מיין חטאת, יא? גיב מיך א second. איין מינוט, גיב מיך א second. okay, זייער גוט. so דא דא דריי nests. לאמיר פשוט מאכן סדר פאר א second. דריי nests. איינס איז סתם. so דאס האט מען נישט אפגעמאכט נישט וואס ס'איז און נישט וועמען ס'איז. איינס האט מען אפגעמאכט וואס ס'איז און נישט וועמען ס'איז. און איינס האט מען אפגעמאכט exact אז דאס איז א עולה פאר יענעם און א חטאת פאר יענעם. beautiful. וואס איז געשען? לאמיר הערן א מעשה. געפערליכע דראמא וואס איז דא געשען. חטאת ועולה סתומה ומפורשת עשה כולן למעלה. וואס האט מען אלעס געמאכט למעלה? So again, דריי פון די פייגעלעך זענען עולות. Right? דריי פון זיי זענען עולות, דריי פון זיי זענען חטאות. So מ'האט געמאכט עלה למעלה, איז יעדער איינער וואס האט א עולה האט יוצא געווען זייער עולה, און די חטאת האט מען נישט. און די זעלבע זאך איז אויב מ'האט געמאכט עלה למטה פארקערט. Right? עשו כולן למעלה, מחצה כשר מחצה פסול. כולן למטה, מחצה כשר מחצה פסול. וואס איז מ'מאכט חצי למעלה וחצי למטה? איז אזוי, חצי למעלה חצי למטה איז א בראך, ווייל איך ווייס נישט וואס איז אנגעקומען ווי. איז די אחד לחטאת אחד לעולה nest איז א mess, ווייל איך גיי assume ען אז די wrong one איז אנגעקומען צו די wrong location. און די זעלבע זאך איז די מפורשת. So די פיר זענען out the window, ווייל איך גיי assume ען אז די צוויי וואס האבן געדארפט גיין אויבן זענען אנגעקומען אונטן, די צוויי זענען געדארפט גיין אונטן זענען אנגעקומען אויבן. So די איינציגסטע וואס איז כשר איז די סתימה. די סתימה וואס מען האט נישט אפגעזאגט פאר דעם גארנישט, איז מען האט עס געמאכט אויבן איז עס געווארן א עולה, מען האט עס געמאכט אונטן איז עס געווארן א חטאת. פאר וועם? מסתם איינס פאר each, אזוי ווייל ס'איז בשותפות איז אנגעקומען איינס פאר each. יא, ווי זעמיר דא? אלא סתימה מתחלקת ביניהם. זאגט די גמרא, ולמפורשין לא, ואמאי, און פארוואס נישט? פארוואס זאגט די גמרא, די מפורש איז אזוי, די אחד לחטאת ואחד לעולה, אויף דעם האב איך נישט קיין קשיא פארוואס יענע עולה איז נישט געווארן קיין חטאת, פארוואס? ווייל מען האט שוין נעכטן געשמועסט אין די דף אז אפילו איך וועל זאגן אז אז א עולה קען ווערן א חטאת דאס איז נאר בחד גברא, בתרי גברא לא. So ווען נעם די nest וואס איז אחד לעולה ואחד לחטאת האב איך נישט קיין קשיא, אבער די nest וואס איז מפורשת אז איינס איז א עולה און איינס איז א חטאת, און מ'האט נישט אויסגעשמועסט פאר וועם, איז פשט it can go either way, איז if that one can go either way, איז אויב אזוי פארוואס איז יענע עולה נישט געווארן קיין חטאת בחד גברא? דאס פרעגט די גמרא, ואמאי נהי נמי דעולה קריבה למטה תמשך ותהוי חטאת העוף, וכי תימא הא לא דלא כרבי יהושע, זאגט די גמרא okay, קען זיין די תנא אין קינים גייען נישט ווי רבי יהושע. So וואס מ'גייט ביז יענץ זען ביז יעצט האט נישט קיין שייכות מיט גארנישט, דאס איז פשוט צו establish ן אז דאס איז יא רבי יהושע. Okay? So לאמיך דיך convince ן אז ס'איז רבי יהושע, לאמיר פשוט גיין all the way צו די משנה, skip צו די משנה, ווייל ס'שטייט דארט זעסט אפאר שורות פארדעם, אמר רבי יהושע זהו שאמרו כשהוא חי קולו אחד וכשהוא מת קולו ז', מ'וועט באלד זען. זאגט די גמרא, על כל פנים זעהן מיר אז די משנה מסכת קינים גייט יא ווי רבי יהושע, אויב אזוי רבי יהושע זאגט אז א עולה ווערט נישט קיין חטאת, ווייל א עולה ווערט יא א חטאת, וואלט די עולה פון די מפורשת געדארפט יוצא זיין אלס א חטאת. רבי יהושע זאגט ס'ווערט א חטאת, און די משנה קינים זאגט ס'ווערט נישט קיין חטאת, און די משנה קינים גייט ווי רבי יהושע. זאגט די גמרא, אימר דאמר רבי יהושע לאפוקי מידי מעילה. למיזקא לאחור ומי אמר? זאגט די גמרא ניין, אז אונז האבן נישט גוט פארשטאנען רבי יהושע. אונז האבן געמיינט אז פון דעם רבי יהושע זאגט אז מען נישט אז אז מען נישט מועל אין דעם איז פשט אז ווייל ס'הייסט שוין נישט קיין קדשי השם און מען קען עס עסן און ס'איז א כשר'ע חטאת, זאגט מיר עס איז נישט אמת, ס'איז נישט קיין כשר'ע חטאת. ס'איז גענוג כשר אז מען זאל נישט מועל זיין אין דעם, אבער כשר כשר איז עס נישט און וועגן דעם גייט מען דארפן ברענגען נאך א קרבן. יא ווייל דאס איז די נושא, אזוי גייט מען prove ן אז ס'איז רבי יהושע ווייל מ'גייט דא ברענגען נאך א קרבן. פיין. איך זאל אדער שוין זעהן וועלכע קרבן. אבער על כל פנים איז דאס איז מה שנוגע לענינינו. יעצט גיימער לערנען אפאר משניות אין קינים, און again די סיבה וואס מ'ברענגט עס דא אריין איז ווייל מ'וויל establish ן אז רבי יהושע איז די תנא פון קינים, און מ'זעהט דארט אז מ'ברענגט אים דארט אריין, אויב רבי יהושע איז די תנא פון קינים איז אויב אזוי די משנה פריער וואס זאגט אז די אז ווען צוויי פרויען ברענגען צוזאמען דריי קינים און מ'האט אלע גע מ'האט געלייגט חצי למעלה חצי למטה, די הלכה איז אז די איינציגסטע וואס איז גוט איז די סתימה. יעצט די אחד לחטאת ואחד לעולה ווייסן אונז אלע פארוואס ס'איז נישט גוט, ווייל דו האסט געברענגט א עולה אונטן און ס'איז בתרי גברי ממילא איז נישט גוט, ווייל קען זיין ס'איז יענעמ'ס עולה, דו האסט געברענגט רחל'ס עולה גייט נישט ווערן א כשר'ע חטאת פאר לאה, יא דאס איז וואס אונז האבן געזען, אבער די מפורשת וואס מ'האט נישט געזאגט פון וועלכע בעלים, דאס זאל יא קענען ארבעטן, זאגט די גמרא אז אפילו רבי יהושע גייט מודה זיין אז מ'דארף ברענגען נאך א קרבן, קען זיין מ'וועט טאקע נישט מועל אין דעם. אבער נאך א קרבן וועסטו דארפן ברענגען. יעצט לאמיר זען וואס דער משנה איז. תא שמע. האשה שאמרה, הרי עלי כאן אם אילד זכר. So א פרוי האט געמאכט א נדר, יעצט לאמיר פשוט מאכן א teeny tiny סדר. א פרוי וואס האט א baby, א יולדת, אם ירצה השם משיח קומט, אלע פון אונז, איז מיר גייען אין בית המקדש, די ווייבער, און ברענגען פאר יעדע קינד א חטאת מיט א עולה. יא, טראכט אריין, אז גיין עפעס מיט jog ן, דאס איז, דאס איז פאר יענע קינד, דאס איז פאר די קינד, נישט א מורא'דיגע זאך, שטעל דיך פאר מ'גייט, ס'איז א beautiful זאך, anyway, אם ירצה השם, בקרוב בימינו. יעצט, א פרוי האט א baby, ברענגט זי א חטאת מיט א עולה. די פרוי האט געזאגט, אויב איך וועל האבן א זכר, חוץ פון מיין חטאת מיט עולה גיי איך ברענגען נאך א קן. וואס איז גייט די קן זיין? צוויי עולות, יא מ'קען דאך נישט מנדב זיין א חטאת. So זי דארף ברענגען דריי עולות מיט א חטאת. יא? צוויי עולות, צוויי קינים. איין קן איז א איז א נדר און די אנדערע איז א נדבה, there's no way we're gonna make this, אבער לאמיר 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 גיין. So far so good? זי דארף ברענגען פיר פייגעלעך אין total, צוויי צוויי מיניג אזוי, דריי עולות און איין חטאת. ווייל זי דארף ברענגען פאר איר חובה, דארף זי ברענגען א חטאת מיט א עולה, און זי דארף ברענגען פאר איר פאר איר נדר דארף זי ברענגען צוויי עולות. זייער גוט. האשה שאמרה הרי אלו הכנים האלה זכר ילדה זכר מביאה שתי כינים, אחת לנדרה ואחת לחובתה. נתנתן לכהן. זי איז געגעבן פאר די כהן, עס פארשטייט זיך א כהן צריך לעשותן שלש למעלה ואחת למטה. יא, דריי עולות און א חטאת. לא עשה כן. אלא עשה שתיים למעלה ושתיים למטה. דער כהן האט נישט געפרעגט קיין שאלות, ער ווייסט וואס זי ברענגט דא, ער האט געברענגט צוויי אויבן און צוויי אונטן, וואס דארף די פרוי יעצט טון? דארף זי ברענגען נאך א פייגל? יא, צריכה שתביא עוד פרידה אחת ותקריבנה למעלה. אויב ממין אחד. איז וואס זי דארף טון איז, איז זי דארף יעצט, so וויפיל האט זי געברענגט למעשה? זי האט געברענגט נאר צוויי עולות, און זי דארף ברענגען דריי עולות. Right? So דארף זי ברענגען א דריטע פייגל פאר א עולה. דאס איז אויב אלעס איז געווען ממין אחת. דאס איז אויב אלע זענען געווען אדער תורים אדער בני יונה. וואס איז אבער אויב, פשט אזוי, זי האט געמאכט א נדר צו ברענגען א either one, right? So יעצט יעצט אזוי. דער כהן האט גענומען, יא so יעצט, איר נדר איז געווען אדער תורים אדער בני יונה. דער כהן האט גענומען די אירע קרבנות, און דער כהן האט געברענגט anything, אונז ווייסן צוויי אויבן און צוויי אונטן, וועלכע צוויי אויבן און וועלכע צוויי אונטן? כ'ווייס נישט. Okay, די פראבלעם איז יעצט, so דארף זי יעצט ברענגען נישט איין פייגל פאר די צו complete ן די set, צוויי פייגעלעך. ווייל אויב די די אויב די נדר, meaning אויב די עולות, אויב די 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 odd one, right? ווייל ס'איז דא איין, לאמיר עס אנקוקן אזוי, ס'איז דא איין פייגל וואס איז אנגעקומען אויבן, אונטן, וואס האט געדארפט זיין אויבן. אויב יענע פייגל, יעצט אויב איך ווייס וואס יענע פייגל איז געווען ווייל די פרוי האט געברענגט נאר תורים, אויב איך ווייס וואס יענע פייגל איז געווען, ברענגסטו יענע פייגל. So דארף זי ברענגען איין פייגל. אויב דו ווייסט נישט וואס יענע פייגל איז געווען, דארפסטו ברענגען צוויי פייגעלעך. אויב יענע פייגל איז געווען א תור, ברענגסטו א תור פאר אויבן. אויב יענע פייגל איז געווען א א א א א בני יונה, ברענגסטו א בני יונה פאר פאר אויבן. ניין, ווייל דו דארפסט ברענגען whatever דיין נדר איז געווען. אויב אויב יענע קן איז געווען, בקיצור, אויב דיין קן פון דיין, איין מינוט, יא, so far so good, דאס מאכט sense? Okay, so, א פרוי וואס האט געמאכט א נדר אז זי גייט ברענגען צוזאמען מיט איר חובה, יא איר חובה איז א חטאת מיט א עולה, so זי גייט ברענגען א צוויי עולות, יא זי דארף ברענגען דריי עולות, און די כהן האט געברענגט איינע פון אירע עולות אונטן, איז דארף זי ברענגען יענע עולה אויבן, אויב מען ווייסט נישט וועלכע מין ס'איז געווען דארף זי ברענגען צוויי. Beautiful so far so good. יא לאמיר זען אינעווענדיג, צריכה שתביא עוד פרידה אחת ותקריבנה למעלה ממין למעלה, איינס, דאס איז אויב ס'איז אלץ געווען ממין אחד, אויב ס'איז געווען משני מינים, אויב אירע כינים, אויב זי האט געהאט איין קן פון דאס און איין קן פון יענץ און איך ווייס נישט וועלכע יענע פייגל איז געווען פון וואס אנגעקומען אין די wrong location, איז תביא שתיים. Okay. וואס איז אויב פירשה נדרה? זי האט אויסגערעדט איר נדר. און זי האט געזאגט אז איר נדר זאל זיין פון א specific type. יא? אז איר נדר זאל זיין אדער תורים אדער בני יונה. Okay? So זי האט יעצט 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 so זי דארף ברענגען איין מינוט, זי דארף ברענגען צוויי צוויי פייגעלעך אדער תורים אדער בני יונה דארף זי ברענגן אלס א עולה. יעצט זי האט געברענגט די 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 קן אבער די פראבלעם איז דער כהן זאל זיין געבענטשט, האט נאך נישט געפרעגט וואס צו טון פאר דעם, און ממילא דער כהן קען זיין האט גענומען יענע קן און געלייגט אונטן פאר די חטאת, ביידע פאר די חטאת. So די פרוי דארף יעצט נעמען, איז אזוי, ס'דא אזא ספק, ס'קען זיין אז, ס'קען זיין, so זי דארף ברענגען, איין מינוט, so לאמיר טראכטן ווי זי דארף ברענגען, זי דארף, איז דארף זי ברענגען technically פיר, יא ס'איז נישט פיר, דריי, ווייל איינס איז אנגעקומען אויבן. So, די, so די פרוי האט געמאכט א נדר אז זי גייט ברענגען צוויי תורים פאר איר נדר. So זי גייט ברענגען צוויי תורים פאר איר נדר, און יעצט איז אנגעקומען, און זי האט געקויפט, לאמיר זאגן זי האט טאקע געקויפט תורים. זי האט געקויפט תורים, אין total, ס'איז נאר געווען תורים דא. איז יעצט איז זי האט געקויפט פיר תורים, און מ'האט געמאכט פיר תורים צוויי אויבן און צוויי אונטן. איז וואס דארף זיין יעצט? איז דארף זי ברענגען נאך דריי. וואס דארף זי ברענגען נאך דריי? So זי דארף ברענגען. So די ח, איין מינוט. איין מינוט, די פראבלעם איז אז זי האט פארגעסן וואס זי האט געזאגט. וואס זי גייט ברענגען. So זי האט געזאגט, זי ווייסט וואס זי האט געזאגט. Right? זי ווייסט, זי ווייסט, זי האט פארגעסן וואס זי האט געזאגט. אבער whatever זי האט געברענגט, האט זי געברענגט פון איין מין. Okay? So וואס זי האט געמאכט א נדר, איך ווייס אז זי האט געמאכט א specific נדר, זי האט געברענגט אדער צוויי תורים אדער צוויי בני יונה. יעצט, למעשה וואס איז געשען? אז ס'איז אנגעקומען צוויי תורים אויבן און צוויי תורים אונטן. זי דארף ברענגען אדער צוויי תורים אויבן, אדער צוויי בני יונה אויבן. איז אזוי, פאר איר חובה האט זי יוצא געווען די חטאת אונטן. די חטאת איז נישט קיין פראבלעם. יא? ווייל די חטאת איז נישט קיין נפקא מינה, די חטאת איז נישט קיין נדר. די חטאת ביסטו יוצא whatever דו ווילסט. So די חטאת האט זי יוצא געווען, די חטאת איז נישט קיין נדר. די חטאת איז א, די חטאת איז א חובה. So די חטאת האט זי יוצא געווען. יעצט אזוי, זי האט, זי האט, זי דארף ברענגען אויבן, technically פיר, right? מספק צוויי תורים, מספק צוויי תורים, איינס איז למעשה אנגעקומען אויבן, right? פון איר נדבה איז אנגעקומען איינס אויבן. פון איינע פון די פיר potential איז אנגעקומען אויבן, און וועגן דעם דארף זי ברענגען דריי. So אויב מ'האט געברענגט פיר תורים, גייט זי דארפן ברענגען נאך דריי. פארוואס? ווייל מצד איר נדבה איז איינע פון די פיר potential זענען אנגעקומען, right? ווייל די כהן האט דאך געמאכט צוויי למעלה צוויי למטה, איינס פון די למעלה זענען געווען א חובה, so אים אים רעכנט מען נישט, אבער די אנדערע איז געווען אדער א תור אדער א בני יונה, זיי count, דארפסטו ברענגען נאך פיר, נאך דריי, I'm sorry. אויב דו ווייסט נישט בכלל וואס איז אנגעקומען אויבן, דעמאלטס וועסטו דארפן ברענגען פיר. יא פר שנדרה צריכה להביא ג' פרדין ממין אחד, אויב מ'האט למעשה געברענגט א מין אחד גייט זי דארפן ברענגען נאך דריי, פארוואס נאך דריי? ווייל technically זי וואלט געדארפט ברענגען פיר, ווייל זי האט פארגעסן וואס זי האט געמאכט א נדר, צוויי תורים מיט צוויי בני יונה, איינס האט מען למעשה געברענגט, ווייל די כהן האט דאך מקריב געווען איין קן למעלה איין קן למטה, איז ממילא דארף זי ברענגען דריי, אבער אויב משתי מינים תביא ד'. אויב למעשה זי האט געברענגט צו די כהן צוויי nests, איינס אין א תורים איינס אין א בני יונה, עס קען זיין whatever איר נדר איז געווען האט מען געברענגט בכלל למטה. איז אויב אזוי האט זי גארנישט יוצא געווען מצד איר נדבה. מצד איר נדר, right? איר חובה האט זי טאקע יוצא געווען, אבער מ'רעדט קיינמאל נישט פון איר חובה, ווייל איר חובה האט זי יוצא געווען. אבער איר נדבה האט זי בכלל נישט יוצא געווען. איז אויב אזוי גייט מען דארפן ברענגען ד'. קבעה נדרה, וואס איז אויב זי האט געזאגט, איז דאס איז fun, okay אונז גייען, ס'איז ראש חודש. Okay, so לאמיר עס ליינען, על כל פנים. קבעה נדרה מיינט אז זי האט געזאגט זי גייט ברענגען דריי עולות, דריי עולות צוזאמען. צוויי פאר איר נדר, און איינס פאר איר חובה. Right? So יעצט, איר חובה דארף זי נישט זאגן, ווייל די חובה קומט anyway. אבער קבעה נדרה מיינט אז זי האט געמאכט א נדר האט זי געזאגט איך ברענג עס צוזאמען. איך גיי ברענגען מיין נדר מיט מיין חובה צוזאמען. So זי דארף ברענגען דריי עולות צוזאמען. יעצט די פראבלעם איז אז דא נישט געווען קיין דריי עולות צוזאמען. קבעה נדרה צריכה שתביא עוד חמש פרדין. Okay. איך מיין אז די עולם איז שוין נישט דא. So אונז גיימיר דארפן זעהן די קבעה נדרה אויף שבת. עס גייט end ן up אז זי דארף ברענגען אכט פייגלעך. It's the end of the story. און דארט זאגט רב שיע, דארט קענסטו זעהן, איז אונז גיימיר, אונז גיימיר עס משלים זיין אויף שבת. רב שיע זאגט אויף דעם, אמר רב שיע, זהו שאמרו, כשהוא חי, אז א שעפעלע, ווען ער לעבט, אדער actually נישט א שעפעלע, שוין א איל, ווען ער לעבט, קולו אחד, האט איין קול. וכשהוא מת, ווען ער איז טויט, קולו ז', האט ער זיבן קולות. פארוואס? ווייל די הערנער איז צוויי, מען נעמט פון די פון די פון די insides מאכט מען דעם strings פאר די instruments, בקיצור מען נעמט פון אים מען מאכט די וואל פאר תכלת, בקיצור עס קען זיין איין בהמה וואס ווען ער לעבט האט ער איין קול ווען ער איז מען האט אים גע'שחט'ן האט ער זיבן קולות, איז די idea דא איז אז דא האט מען איין פייגל וואס מען האט געבאטשט אפ, און למעשה פאר די פייגל דארף מען compensate ן ברענגען אכט אנדערע פייגעלעך, איז על כל פנים דאס היות דאס איז רב שיע די משנה קינים, איז דאס איז okay, אונז גיימיר משלים זיין די די part אויף שבת אם ירצה השם, א גוטן חודש.